Ntau nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob thoob lub qab ntuj no. Nej cov nyiam kawm tshuaj, hnub no kuv yuav coj nej tig los saib tsob tshuaj, tshuaj tsaij na. Yog ib tug uas zoo kho mob tshaj plaws li nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Luag thiaj li yuav kim heev na tus tshuaj no na. Tej zaum nej yuav paub siv kho lwm yam mob lawm, tab sis hnub no kuv yuav tso coj los qhia dua na. Tus tshuaj no raws li kuv mus kawm los nws yog ib tus tshuaj uas zoo kho ntau yam mob heev, tab sis yog peb tsis paub siv coj los kho mob xwb na. Nws yog ib tus tshuaj uas tsis tshua muaj na, tus tshuaj tsaij no. Tus no tsis tshua muaj, tus no tsawg tsawg muaj xwb, nyob rau tej lub teb chaws thiaj muaj xwb, tej lub teb chaws nws tsis muaj na. Tej lub teb chaws nws tsis muaj. Tus tshuaj no mas nej ntsia lub paj tawg zoo nkaus ib tug kab los yog ib tug poj niam lub chaw mos na. Nej ntsia, tawg zoo li poj niam lub chaw mos ntag. Tus no zoo heev na. Nej thiaj zoo saib thiaj zoo kawm kuv yuav qhia kho tias kho dab tsi dab tsi na. Ho nej ntsia cov nplooj na, cov nplooj zoo no ntag. Cov nplooj txaij txaij li no los saum rau nram lub ntsis lawm. Ua cov sauv na, cov sauv. Qhia rau nej, tus tshuaj no yog ib tus tshuaj qhia tseeb meej rau nej hais tias zoo ua mob siab mob ntsws tshaj plaws li na. Leej twg yog mob siab mob ntsws yuav tsum tau tus tshuaj no coj los kho, tab sis yuav tsum tau yog coj los tim thiab thiaj li zoo, tsis yog hais tias cia li muab qhuav qhuav txawm yuav zoo na. Kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob ntuj, nej leej twg yog raug tus mob siab mob ntsws raws li kuv hais no, nej kav tsij mus yuav lossis mus nrhiav tus ntsoj tsaij lossis tshuaj tsaij no coj los kho nej tus mob nej thiaj zoo. Tus no tuaj yeem yuav daim tau nej tus mob siab mob ntsws. Luag tej kws tshuaj luag kho tsis tau lawm, peb yuav tau tau tig kho peb na. Mas tus no yog ib tus zoo zoo rau mob siab mob ntsws, vim hais tias yog nws zoo li cas nej paub tias nws cov lig no zoo nkaus li nplooj siab nplooj ntsws ntag, ces nws thiaj li tuaj yeem kho tau. Tab sis qhov kho tau mob siab mob ntsws no qhia rau nej hais tias nej tsum txawj siv na, nej tsum txawj siv. Tus no nej muab coj los kho mob siab mob ntsws mas nej coj los do xyaw mov, nej muab tsaws mus muas na, tsaws mus muas li mas nej mam li noj, nej mam li noj mas thiaj li zoo na. Nej noj mus yug rau nej lub cev mas nej qhov mob ntawd nws yuav maj mam zoo zuj zus na. Qhia rau nej li no, yog tias nej tsis ua li ntawd no ces qhia nej, nej muab coj los tshaub na. Nej muab coj los tshaub mas nej haus kom puv li ib hnub no haus puv peb zaug na. Nej haus tas nej mam noj mov, nej mam haus dej na. Mas nej haus dhau li uas 20 nas this los yog 30 nas this tes mus nej mam li tau noj mov thiab los haus dej. Mas tus kuab tshuaj no tuaj yeem yuav mus yug tau nej tus mob ntawm lub siab lub ntsws na. Qhia rau nej paub li no, nej yuav tsum haus li uas ib hlis tes mus nej tus mob thiaj zoo. Tsis yog hais tias yuav haus ib ob lwm tseem yuav zoo na. Mob siab mob ntsws no yuav tsum yuav haus ntev mas nws maj mam daws nej cov hlab siab hlab ntsws nej thiaj zoo na. Qhia rau kwv tij neej tsa paub li no. Ho tus thib ob tuaj yog kho rau cov poj niam uas tsis muaj me nyuam na. Tsis muaj me nyuam na. Tsis muaj me nyuam mas nej tsum tau muab tus ntsoj tsaij no coj los na, coj los kho, vim hais tias tus ntsoj tsaij no yog ib tug tshuaj zoo ua poj niam heev, zoo poj niam heev na. Nej ntsia, tawm lub paj mas zoo nkaus li tus poj niam lub chaw mos ntag. Mas tshuaj muaj me nyuam mas nej yuav tsum tau coj los tim qe na. Nej coj los tim qe, nej coj los tim qe thiab suab thaj na. Tim qe thiab suab thaj. Nej muab coj los tshoov tsuag tsuag mos mos, nej muab do sib xyaw na. Do sib xyaw mas thaum twg nej txov cev tag nrho na, tsis yog tias yuav noj thaum twg los zoo os. Thaum twg nej txov cev tag nrho mas nej muab ib qho suab thaj thiab ib lub qe na, coj los ua xyaw tsuag tsuag. Nej tshoov tsuag tsuag ib co hwj tsob na, muab kiag cov hwj tsob tso kiag rau hauv thiab. Nej du tsuag tsuag mas nej muab tso ib lub ntim na, tso ib lub ntim, tso lub ntim mas nej muab ua mov mas nej muab cub hauv lub lauj kaub mov na, cub hauv lub kauj mov kom siav mas nej mam rho los noj na. Nej rho los noj peb pluag los plaub pluag los yog peb hnub los plaub hnub li no, mas nws tuaj yeem yuav mus pab tau nej lub cev zoo na. Lub cev zoo thiab lub cev tshiab cov tsob ntsha mas zoo, ces nej nrog nej tus txiv pw ces tuaj yeem yuav muaj me nyuam na. Qhia meej li no rau nej, yog leej twg xav tau tsob tshuaj uas kho muaj me nyuam nej tsum tau li no. Tab sis yuav tsum yog nej lub cev tab tom tso, tab tom tso cev mas nej coj los siv thiaj zoo thiab, tsis yog hais tias nej muab siv ua ntej lawm mam li tso cev tom qab tsis muaj, nej ho tias yog cas ho tsis muaj, twb siv ho tsis muaj na. Qhov no yog qhia rau nej paub siv tshuaj, siv kom txawv caij txawv nyoog na. Nej nco ntsoov tias siv kom txawv sij hawm na, siv kom txawv sij hawm. Yog hais tias cov uas tso cev tsis mob plab mas yog siv tus no yuav tsum muaj xwb na. Tab sis yog tias nej tso cev mob plab no mas nej txawm siv los tus no tsis muaj, vim tias mob plab no lub cev tsis zoo na, lub cev tsis zoo mas nws yuav tsis muaj me nyuam na. Mas qhov no thaij ua kev kawm rau kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob ntuj, nej cov uas nej tsis muaj me nyuam na, nej paub siv os, nej paub siv. Yog tias nej nco tsis zoo mas nej paub tsis tag cov tshuaj los nej tuaj yeem hu rau kuv, kuv tuaj yeem yuav qhia tau rau nej na. Tus ntsuj tsaij no yog ib tug tshuaj uas zoo mob siab mob ntsws thiab zoo ua tshuaj muaj me nyuam na. Vim tias nws cov saud no nws yog cov dhia thoob thiab nws tuaj yeem kho tau yus lub cev no tsob ntsha dhia haum ces nws yuav tsum muaj na. Qhia rau kev kawm thiab kev paub. Ntsia na, tus no cov paj nws zoo no ntag. Tus no lub paj mas yam puas tab kuv hais tas nej, zoo nkaus tus poj niam lub chaw mos ntag. Ces nws zoo no nws yog ib qho uas zoo kho rau poj niam lub cev kom zoo na. Qhov no yog ib qho kev kawm thiab kev paub rau ntawm kuab tshuaj na, ntawm kuab tshuaj. Yog tias nej muab ua no tag tsis zoo mas tshuav ib tug kuv yuav qhia nej dua na. Tshuav ib tug yog peb hu tias muas tshov. Muas tshov no mas cov no tej uas Hmoob yeej paub paub ntau na. Mas nej mus muab cov cag kws nws hlav saud nqes rau hauv av muaj ntsis nplaum nplaum na, nej muab tus ntawd na, nej muab tus ntawd coj los sib tim uas peb yam los plaub yam no na, kuv nyuam qhuav has tas no na. Nej muab tus ntawd coj los tim, coj los tshoov mos mos thiab coj los tim ua ke. Nej coj los cub hauv lauj kaub mov rau noj mas tuaj yeem zoo xwb na. Tus tsis zoo lawm nej tsum tau muab tus ntawd coj los xyaw thiab thiaj li zoo. Mas yog tias yog tus hauv ces tsis yuav tus ntawd los yeej zoo na. Qhov no yog ib qho kuab tshuaj zoo tshaj plaws peb Hmoob nyob thoob ntuj peb tsis tshua tau paub siv na. Tsis tshua tau paub siv tus ntsuj tsaij no nws ho yog zoo dab tsi thiab. Mas peb tsuas paub tias nws zoo ib ob yam xwb tab sis mas tus paub ces nws yuav paub kho lwm yam lawm ces qhov no muab thaij ua kev kawm thiab kev qhia Hmoob nyob thoob ntuj na. Yog nej cov uas yog kws tshuaj lawm nej paub lawm nej tuaj yeem yuav coj mus kho tau lwm tus thiab, tsis yog hais tias yog yus mob xwb. Yus pom xeeb yog kws tshuaj lawm ces yus yuav tsum paub kev muab tshuaj, luag tuaj thov txim rau yus los yus yuav tsum paub luag tus mob ntawd thiab paub yam tshuaj kho luag tus mob ntawd mas thiaj li pab tau luag. Yog tias peb tsis paub, peb paub lwm yam xwb ces peb yuav kho tsis tau. Ces qhov no yog ib qho kev kawm lus rau ntawm peb Hmoob na, los rau ntawm peb Hmoob kom peb Hmoob ho paub tus kuab tshuaj, kom peb txhob mus cuag mab cuag suav, kom peb ho nrog luag txawj luag paub tus kuab tshuaj uas Yawm Saub tsim tseg rau peb noob neej tau siv na. Cov kuab tshuaj no tsis yog tias nyob tsis muaj na, tej kuab tshuaj no yog Tswv Ntuj thiab Yawm Saub lawv tso los rau noob neej siv ua tshuaj kho mob kho nkeeg rau noob neej xwb. Ces kuv mus kawm los ces xib fwb yeej qhia tias zoo cov mob uas siab mob ntsws thiab tej uas zoo ntawd ces tsis muaj me nyuam na. Coj los kho yeej zoo tag nrho. Kuv yeej kho lawv zoo tus pua lawm thiab. Kuv ces kuj tsis tau yog tias kws tshuaj laus laus na, kuv kws tshuaj tseem hluas heev, tseem hluas heev tab sis yus kawm los ces yus paub yus tsum tau qhia na. Qhov no muab thaij kev kawm rau kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob ntuj. Peb los saib tsob tshuaj ntsob tsaib li no xwb. Muaj sij hawm no los peb ho mus saib lwm tsob dua, lossis kawm lwm yam tshuaj dua. Vam thiab cia siab tias cov saib yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Kuv yog Yeej Vam Mus.